C'est une chose étrange à la fin que le monde. Un jour, je m'en irai sans en avoir tout dit. Ces moments de bonheur, ces milliers d'incendies, la nuit immense et noire aux déchirures blondes. Rien n'est si précieux, peut-être qu'on le croit. D'autres viennent. Ils ont le cœur que j'ai moi-même. Ils savent toucher l'herbe et dire je vous aime et rêver dans le soir où s'éteignent des voix. D'autres qui referont comme moi le voyage, d'autres qui souriront d'un enfant rencontré, qui se retourneront en leur nom murmuré, d'autres qui lèveront les yeux vers les nuages. Il y aura toujours un couple frémissant pour qui ce matin-là sera l'aube première. Il y aura toujours l'eau, le vent, la lumière. Rien ne passe après tout, si ce n'est le passage. C'est une chose au fond que je ne puis comprendre, cette peur de mourir que les gens ont en eux, comme si ce n'était pas assez merveilleux que le ciel, un moment, nous ait paru si tendre. Oui, je sais, cela peut sembler court un moment. Nous sommes ainsi faits que la joie et la peine fuient comme un vin menteur de la coupe trop pleine, et la mer à nos soifs n'est qu'un commencement. Mais pourtant, malgré tout, malgré les temps farouches, le sac lourd à l'échine et le cœur dévasté, cet impossible choix d'être et d'avoir été, et la douleur qui laisse une ride à ma bouche. Malgré la guerre et l'injustice et l'insomnie, où l'on porte rongeant votre cœur ce renard, l'amertume, et Dieu sait si j'ai pour ma part porté comme un enfant volé toute ma vie, malgré la méchanceté des gens, et les rires quand on trébuche, et les monstrueuses raisons qu'on vous oppose pour vous faire une prison de ce qu'on aime et de ce qu'on croit un martyr. Malgré les jours maudits qui sont des puits sans fond, malgré ces nuits sans fin à regarder la haine, malgré les ennemis, les compagnons de chaîne, mon Dieu, mon Dieu, qui ne savent pas ce qu'ils font. Malgré l'âge, et lorsque soudain le cœur vous flanche, l'entourage prêt à tout croire, à donner tort, indifférent à cette chose qui vous mord, simple histoire de prendre sur vous sa revanche. La cruauté générale et les saloperies qu'on vous jette, on ne sait trop. Qui faisant école, malgré ce qu'on a pensé, souffert, les idées folles, sans pouvoir soulager d'une injure ou d'un cri. Cet enfer malgré tout, cauchemars et blessures, les séparations, les deuils, les camouflets, et tout ce qu'on voulait pourtant, ce qu'on voulait de toute sa croyance imbécile à l'azur. Malgré tout, je vous dis que cette vie fut telle qu'à qui voudra m'entendre, à qui je parle ici, n'ayant plus sur la lèvre un seul mot que merci, je dirais malgré tout que cette vie fut belle.